Nyob zoo na, hnub no, tam sim no ces hnub no peb yuav mus cev tsev quay rau yub kab na. Yub kab liaj, nej ho caum peb mus tsev yub kab thiab mus saib saib liaj nyob rau sab Xias Khuam na. Tab tom npaj yuav pais no, nej ho nrog peb pais ua ke thiab os. Nyob hauv lub zos Noom Nab nyob ntawm xeev na. Los na, tsam no ces tuaj txog hauv liaj lawm, yuav coj pog tuaj tseb rau cov kab na, cov kab tsis tshua zoo ces yuav coj pog tuaj tseb kom zoo os. Liaj ces kuj laij, pem Xeev Khuam pem no ces kuj laij liaj tas na. Tej no ces lawv twb muab laij tag lawm thiab os. Cov kab zoo cog ces cog xwb. No peb tuaj npaum no leej, kuv me thiab kuv tus niam laus nrog rau kuv tus txiv tsev, peb sawv daws tuaj, tuaj ces coj pog tuaj tseb no. Ib pliag peb mus saib ua ke na, saib cov kab luaj cas. Txog ntua lawm ces los peb mus saib kab ua ke na. Kuj yog tias laib dej thiab, los los nag no kuj laib dej na. No na peb tuaj ob peb leeg thiab. No, no rau puag nrad rau puag tim ces lawv kuj laij tag li, kuj tsis muaj lub tias tsis tau laij, lawv yeej laij tag ces tos kab zoo cog ces cog xwb. Me, puas tso dej tas? Ces tsis nqa xuab tuaj. Tub li mas nquag nquag pais xaib ntses puag tod. Nws tsis los lawm, txog ntua hav liaj ces nws mus nws li. Nram qab hoob thiaj li tus ntug nplog puab zoo zoo ntawd rov tod yog nplog lawm li ntawd. Tus tseem ntsuab ntsuab tod, cov nyom tseem ntsuab ces yog peb. Kab luaj no. Kuj ntsuab vog thiab. Zoo nkauj tiag tiag. Tsom koj. Cov pem dawb dawb no cuag li thoob huab, cov maj dawb tiag tiag. Puas maj los puas thiab me? Puas leej los? Tus laus tab tom tso dej tawm tseb kab rau hauv. Zoo nkauj tiag. Tej no ces lawv ua zaub li zaub xwb na. Tam sim no ces muab ntim laib tag yuav coj pais tseb na, coj pais tseb rau hauv cov yub kab hauv no. Nyob rau sab Xeev Khuam no ces ua daws txoj xav pov. Ua liaj ces yeej laib tseb cov puas no rau xwb. Sab nram peb ces kuj tsis tau laib tseb thiab na. Tseb tseb na. Yog tuag na kuv thiaj xa cov nplej dawb na. Tseb puas tau laib, tseb cov yub kab puas tau laib ob thiv? Tsis tau yom? Ib thiv ntau tej yom? Thov cov kab yog tsis tau ob thiv twb luaj no ntshe tsis tau txwm ib hlis twb cog. Me os. Cog cov kab no nws ntev ntev os txij no los. Cov nplej, cov Cov no xab phob cov nplooj nplej ib xob tus kav. Yog, tiv tuaj no. Lawv nyob zoo, hnub no ces peb tuaj tseb puag rau hauv cov tsev, tseb kom pob tuag kom nws zoo zoo, kom nws tus xeev khuam no ces nws puag nkaus, ua tias ib nyuag puag nkaus. Yog sab pem no ces yeej tsis puag ntau xwb. Tus kav kuj yog zoo kawg thiab, ib thim ntau xwb twb ib noos ib noos tas li no thiab. Puag pem daim tej zaub pem daim thaum ntawd peb tuaj yom. Ua peev os. Ab tsi ne, hnub me wb pais saib nyuj los peev caum me dhia dhia. Thaj liaj ntawm no los yog tias daim liaj no kuj yog nyob kiag ntawm qab zog xwb na. Pem no ces yog lub zos Noom Nab, Noom Pwm nyob rau Xias Khuam lawm os, nyob kiag ntawm qab zog xwb, nyob ze ze xwb na. Lub zos Ua Fawm os. Lub no lub zos Ua Fawm Xeev Khuam yom. Thaum ub tias Nplog muaj ib lub qhab nyuj dub thiab yog, thaum koj pob tw puag tias yom. Hav nyom, ntawm Phooj Seem zos, ntawm Phooj Seem tsev sab tid, tim Pha La Vej tid lawv muaj ib lub roob do hau qhav tej tub hluas nyiam ua siab tub hluas ntxhais hluas. Ces tom ntej tom no ces pais rau tom xeev na, pais rau xeev pais rau yav nram qab Paj Xas Xais Xus Mus lawm. No na, no ces lawv ua teb zaub, kuj yog tias cog tau ntshe haj twb tau ib nrab, tau 15 hnub no kuj loj loj kawg thiab. Kuj yuav zoo hlais thiab no, cov pub pem ntshe twb zoo hlais kiag los kuj yog thiab no, mos mos kawg li. Pem no ces lawv ua zaub nkaus nkaus xwb thiab. No, caij no paj iab tseem tawg caij no. Tsis yog paj iab twb nyob tiag. Kuv hais kuv tib pom qhov ntawd tod. No lub roob puag tim no ces thaum ntawd los muab tias roob ntxhw no. Zoo nkaus tus ntxhw es nws pw na, lub roob tim no na. No, tej no ces kuj laij tag zaws thiab ces nrog kuj tuaj puab ntsug li thiab. Tom kab no ces zoo cog ces cog tuaj na, pem Xeev Khuam pem no ces yuav cog liaj tiag tiag li na. Tej lub es ua kab ntxov ntshe twb cog tag los kuj yog muaj thiab na. Ho lub roob puag tim no ces yog lawv hu tias lub roob Phu Yoov no, roob siab tshaj plaws. Hnub no mas ntuj mas zoo nkauj tiag tiag, huab mas dawb paug xwb thiab na. Npom no mas nquag tiag na, puab ntsug liag mas zoo zoo thiab. Tw ntsug liag mas du lug xwb na. Li no mas thaum yus cog mas yus thiaj li xav tsuj thiab xav cog. Ho cov ntsug liag tsis tw mas thiab fab fab mas yus tsis xav tsuj li no, tsam dab tsi chob ko taw thiab, tsam muaj kab muaj ntsaum tej ntawd. Twm nquag puab kawg, nplog ces nplog ua liaj tshua xyoo ces nplog yeej puab ntsug liag tshua xyoo na. Lub liaj no xyoo tas los no ces yog Hmoob ua, tab sis xyoo no ntshe Lawv tsis pub Hmoob ua, lawv muab rau Nplog ua na. Txoj kev tim no ces yog txoj kev pais rau cov liaj nyob sab nraud thiab. Muaj ib co liaj tseem nyob sab nraud thiab na. Kuj yog tias nquag kawg nkaus li thiab. Tim teb tim no ces lawv tseem cog zaub tag tsis ntev no xwb na. Kuj hais tias loj tau, kuj loj tau zoo nkauj thiab, loj tau tsoom pov av tsaus tsaus thiab. Tsis ntev ces yuav ntom nti ces yuav tsis pom av na. Tam no ces kuv tus txiv tsev los tseb puag rau cov kab no na. Los peb sawv daws saib kuv tus txiv tsev tseb puag mus kiag. Koj paub tseb os? Tseb qhov twg tsis zoo los meb lawv mam li xab xab ntxiv los mas. Ob niag nquag nquag es tsis mus nqis hav liaj nyob saum ntsis liaj yuj mus. Ib as thiv ntej no ces cua tuaj ces nplooj ces zoo nkauj tiag tiag li os. Lub liaj no ces xyoo no muaj peev, xyoo tas los no tsis muaj. Muaj ob peb xyoo no tsis muaj me os. Ob peb xyoo no tsis muaj peev yom. Xyoo no muaj peev ntshe nyuj twm nqa peev no. Thawj xyoo peb tuaj ua liaj ces peeb ntau sab plaws. Cov peeb luaj ntiv tau mus xoo ces khawm nkaus yus ces xav maj dev ntev tshaj ib dos. Thaum nws ya tuaj ces tib niag loj loj ces ua rau yus ces ib ce qaub tag khiav yog yus, yus tseem pom thiab ces yus tab tom cog cog liaj. Peeb ya tuaj ntshe yus ntsia qab ces yus mus tog twg ntshe haj muab nplej tsuj tag ib txhia. Kuj tseb yuav tas na, tshuav ob pav no, ob pav me no ces tas ces peb kuj yuav rov qab mus tsev thiab. Tus kwj hoob thaum peb me ces peb tuaj daus tej no ces kuj muaj muaj ntses kawg thiab na. Tiam sis mas tam sim no ces lawv ua liaj ces lawv muab av txhub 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 rau ces nws ntiav ntiav tsis muaj na. No lub pas no thaum ntawd mas fab fab los nag ib xwm tag mas ntej nyab los no cov ntses los nyob lub pas no coob mas peb tuaj nuv no mas nqa tau ib tej tug loj loj los. Muaj ntses mas ntxim lub nyuam pas dub dub pem no thiab muaj ntses. Lub pem tus taw ntsa laj kab pem no ua lub pas dub dub ntawd no. Lub pas no dub dub no thiab li ntxim muaj ntses os. Lub pas no ntxim muaj ntses tshaj plaws li. Tej no ces lawv muab liaj laij tas li lawm, tsis muaj ib lub tias tsis tau laij li na. Yog qhov tau ib thiv ne. No Tub Lis txhom ib ntses los tod, Tub Lis nqa ntses rau peb sawv daws saib. No na, peb tseb tas ces peb yuav los mus tsev os. Cas lawj tsis li koj. No ces peb tseb tas, me tseb tas ces peb yuav los mus tsev os. Kuj tias yuav tsaus ntuj, ntuj kuj dub dub yuav los nag ces peb yuav mus tsev thiab. No cua loj loj kawg li nyob pem Xeev Khuam no no lauj. Ntawd na, ua me tsheb tas ces me tab tom tawm los ces peb yuav pais tsev na. Peb tsheb tas ces peb yuav pais tsev os. Ua tsaug nej lub sij hawm nej caum caum wb thiab saib wb los txog tav no. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab los yog lwm zaus na. Ntuj kuj yuav los nag, ntuj nroo nroos na, ces wb yuav pais, peb yuav pais tsev ces peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Nej ho pab mus caum caum wb thiab pab kom tiv tam kom like wb thiab na. Ntawd peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab os. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.